Moien a wëllkomm mat Mersaurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. Jo, erëm mat Mersaurier, ech hu mer dat ganzt hei ënnert dem Nol gerass. An zwar maache mer genee wéi lescht Kéiers d'Mini-Teams op fir déi 25 Joer. An dës Kéier huele mer dann d'Generatioun 4, 5 a 6 duerch. Net ze vergiessen, eise Giveaway leeft nach ëmmer. Där kënnt vun all Generatioun, also nee, där kënnt een Tin vun enger Zoufallsgeneratioun gewannen. Wat der maache musst? Ma ganz einfach, schreift eis hei an de Kommentarer, waart esou éischter, hei an de Kommentarer, wat äre Liblings-Pokémon ass an dann zéie mer äech no deenen 3 Clipper, zéie mer per Zoufallsgenerator d'Gewënneren eraus. Net vergiessen, jiddwereen gewënnt nëmmen een Tin. Voilà, wéi gesot, hei hu mer dann déi nächst Generatiounen, 4, 5 a 6, an da siche mer eis se och hei eraus. Dat ass dann 4, 5 an 6. Da kënne mer déi elo, déi grouss Këscht hei op d'Säit huelen. Äh, d'Giveaways kënne mer dann och op d'Säit setzen. Net ze vergiessen, d'Giveaways, déi sinn op Däitsch. Voilà, an da leeë mer direkt hei erëm lass an der richteger Reiefolg. Wéi gesot, 4, 5 a 6. Fänke mer dann hei mam 4 un, wou mer hei den äh, Panflam, Chelast an d'Blimpha hunn. An erëm dee staarken amerikanesche Plastik. Déi hate bestëmmt deen Dag kee Weichmaacher fir dran ze geheien. An da rappe mer hei mol eng Kéier erop, iwwerzéien. Voilà, wéi gewinnt misste mer normalerweis eng 25 Joer Mënz dran hunn, déi dës Kéier ëmgedréint ass. Voilà, hei hu mer se. Wonnerschéin ëmmer erëm, wann ech se gesinn. An dann hu mer hei dee wonnerschéinen Artworks-Käertchen, déi mer mëttlerweil hei opgereit hunn, wéi der gesitt. Dozou kënnt elo dann déi véiert Generatioun. Dat gëtt e wonnerschéint Bild, net also ewechgeheien. An dann, wéi gewinnt, zweemol 25 Joer Booster plus en Darkness Ablaze. Dann leeë mer mol direkt lass. Mol hoffen, dass mer hei dës Kéier mol an dëser Folge Glurak fannen. Déi gi jo ëmmer ëmmer méi selten, ëmmer méi. Oh. Ah, fänkt mer dann hei mol un mat engem Yvetal. An mat engem Kyogre. Donphan. An Pikachu. Cool. Nee, ech maan dat net express fir déi, déi sech grad gefrot hunn, ob ech et géif express maachen. Nee, ech zéien ëmmer erëm vill Pikachuen. Frot mech net wisou. Hoff mer dann, dass mer hei dann e Pikachu dran hunn a kee Glurak. Déi widerspenstig amerikanesch Pack. Voilà. Fänke mer hei mol un mat engem Palkia. Dialga. Zimmlech cool Kombi. Xerneas. An. Zacian! Ok, ok. Wieso net? Voilà, an dann hätte mer hei dann nach eng Kéier den Darkness Ablaze Booster. Kucke mer mol eng Kéier, wat hei dran ass. Wéi gesot, hei dran kéinte mer och nach d'Chance hunn an e Glurak dran hunn. Da fänke mer un hei mat enger Donkelenergie. Dedenne, de Birdkeeper, Sonnfels, den Anni mat dem komeschen Artwork. Wéi gesot, mir hunn elo scho puermol esou en Artwork gesinn. Dat ass richteg komesch, dass an deene Setten esou strange Artworken dran hunn. En Toxel, en Sinistea, Poltergeist, nee ech menge Polgeist ass just seng Weiterentwécklung. Bref, dann hu mer hei e Karablast. Déck schéin esou Mueresbild. Schéinen Artwork. E Meltan. Oh, cool. En Trapinch, äh, wéi heescht dee scho méi? Äh, Knur nee, Knirscher. Ech weess net méi, wéi en heescht. Mee d'Artwork ass cool. Dat ass wéi Woll, einfach ugestréckelt, also geheekelt. Déck schéin. An en plus ass et Holo. An hannendrunner hu mer, oh, oh, schued, just den Tiwul. Ok, naja, an hei dann nach eng Kéier d'Codecard, där kënnt se kréien. Natierlech ass den éischte vir. Voilà, dann hätte mer hei eisen Tin vun der Generatioun 4 op. Da sprange mer elo eriwwer op de 5. Just e bësse Plaz. Dann hätte mer hei den äh, Serpifoy, den ähm, ah ja, gutt Fro, wéi heescht elo scho méi dee klenge Schwéngchen hei? Den Verkokel, ass dat esou? Oder ass Verkokel seng lescht Entwécklung? De Floink, ech mengen dat ass Floink. An hei hu mer dann den Swotronin ass seng Weiterentwécklung an hien ass hm. Ah, villäicht kommen ech nach drop, wéi seng Entwécklung ass. Problem ass, wann een duerch 4, 5 verschidde Sproochen op Pokémon muss hin a hier wiesselen, da vergësst ee ganz gäre wéi den een oder den aneren op déier Sprooch heescht. Ech mengen, ech hu mech eréischt gëschter drun erënnert, dass Sumpak Sumpax heescht. Ech hunn déi ganz Zäit Swampert genannt, oder Swampax. Dowéinst, wéi gesot, nu wëll mer wierklech do net afale vun deem klenge Kärel. Voilà, wéi gewinnt erëm mat eiser 25 Joer Mënz. Mat dem wonnerschéiner Artworks-Käertchen, déi mer elo kënnen hei niewendrun bäifügen, déi iergendswéi net dozou passt. Dat heescht, dat dote wäert da schonn e Bild sinn, wat ënnendrënner kënnt. Ganz genau. Oh, cool. Kéinte mer et u sech hei drënner esou setzen. Ja. An wéi gewinnt mat zwee 25 Joer Boosteren an eemol en Darkness Ablaze Booster. Naja, dann leeë mer direkt lass mat deene 25 Joer Booster. Dann hate mer hei en Yvetal, Zekrom, Dialga an Professor's Research. Okay, okay. Dann hei dran. Grousse Pikachu wäert et hei dra sinn. Ganz groussen. Wir fänken un mat engem Dialga, Reshiram, Oho, uh, wat kënnt elo an drunner? An mat engem décke Pikachu. Ok, ok. Mol eng Kéier wou ech dat virauskomme gesinn hunn. Wisou sot ech dës Kéier mol net Glurak? Voilà. An dann hätte mer eisen Darkness Ablaze Booster nach fir ze maachen. Wéi gesot, mat e bëssen Chance kéint et sinn, dass mer dann hei de Glurak dran hätten. A mat dës Kéier esou, hei ass d'Codecard, där kënnt se elo kréien. Natierlech ass den éischte vir. 4 an dann leeë mer mol direkt lass hei mat Stol. Dozou dann dem Dénger seng Weiterentwécklung. Erëm en Dedenne. Erëm e Birdkeeper. Erëm e Sinistea. Erëm e Karablast. Erëm e Meltan. Äh. Sinn dat zu dech oder hunn ech wierklech grad en Déjà-vu? E Merani mat deem komeschen Artwork erëm. Poroloin. Oh, en Durmspace. Awer als Holo, Reverse Holo. Äh, wéi ass schon op Däitsch? En Dummisel. Esou ass et, en Dummisel. Verhält sech een einfach deen Numm, zemools wann ee sech esou eng Ieselsbréck op Lëtzebuergesch mécht. Ech soen awer net wat fir eng. An hannendrunner hu mer, oh, oh, hannendrunner hu mer e Vikavolt, keng Ahnung wéi en scho méi op Däitsch heescht, mee an der Full Art. Wonnerschön. Ah, hat mer hei awer. Eppes Guddes gezunn. Voilà. Richteg nice. Richteg, richteg nice. Wat dat eenzegt wat ass, ech géif soen, mir huelen eis hei esou e Plastik. Net vergiessen, är bescht Quaten oder är schéinste Quaten ëmmer ze protegéieren. Voilà, do kann hei näischt méi dru kommen. Voilà, dat wär dann fir Generatioun Nummer 5 gewiescht. An da sprange mer elo eriwwer op Generatioun Nummer 6. Wéi gesot, amerikanesche Plastik erëm. Ech maachen et net express, falls der iech frot, ob ech dat mam Plastik ëmmer express maachen. Deen ass wierklech esou krass widerspensteg. Dann maache mer et lues erop. Voilà, wéi gewinnt eis 25 Joer Mënz. Dann erëm déi wonnerschéin Käertchen mam Artwork drop, déi dann dës Kéier elo hei niewendru kënnt. Da drécke mer d'Karten e bëssen. Kënne se hei sou niewendru setzen. An elo setzen ech iech dat alles nach eng Kéier zesummen, da gesitt der de ganzen Artwork. Zweemol d'Boosteren, 25 Joer, an eemol en Darkness Ablaze. Leeë mer da mol direkt lass mat de 25 Joer. Wéi gesot, hei wëlle mer gären erëm e grousse Kärel dran hunn. Pikachu. A mir fänken dann direkt un mat engem Dialga. Lugia. Xerneas an Solgaleo. Okay, okay, ech wëll. Kucke mer hei dran nach. Lo probéiere mer einfach so un déi Faarf Orange ze denken. Denken einfach so un d'Faarf Orange. Oranje. Da fänke mer un mat engem äh, Reshiram. Lugia, Cosmion an Solgaleo. Okay, okay, dat war mol e Pak, deen dem Lilly dedikéiert war. Wa mer kucken, do ware vill fir d'Lilly dran. An da maache mer hei mol eng Kéier eisen Darkness Ablaze. Wéi gesot, mat e bësse Chance hätte mer dann hei de grousse Jong dran. Hei ass d'Codequad, dat kënnt se natierlech kréien. Näischt ass hier. An da fänke mer hei direkt un. Oh, mat engem A. Das Auge. Powerful Energie. Hm, dat kënnt mer scho bal no an erëm en Sonnenfaust. Dat kënnt mer schonn erëm bal no äh, Déjà-vu fir. Stini, effektiv, bal wéi en Déjà-vu. Gothica, deen hate mer bis elo nach net. Panzaeron hate mer schonn. Den Chukcho hate. hu mer och mengen ech nach net. Dat ass keng Ahnung méi wéi deen op Däitsch heescht. Op Franséisch ass et awer Polarüm. Ech hu mer dat gutt verhale wéinst Rüms. Dann Reislaus, ech fannen deen Numm einfach sou cool. Dann hu mer erëm hei de Kanéckel mat deem komeschen Artwork. Elo hu mer dann de Rose Tower als Reverse Holo. An Wigglyp. Ah, hu mer hei dann de Knuddeluff am normalen, awer schéinen Artwork, muss een dozou soen. Gesäit ee richteg, dass Loft ass an d'Oueren no hannen an hir Lock no hannen esou gewedelt gëtt. Cool. Voilà, schued, schued. Dann. Äh Oh, dat war et jo schonn. Ok. Leider hu mer dës Kéier erëm kee Glurak fonnt, mee eis bleift jo u sech nach eng Folg fir nom Glurak ze sichen. Wéi gesot, dat war et vu mengersäits. Ech hoffen et huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis nächste Freiden.